Ахсынньы 14 күнүгэр Модун спорткомплекска сахалыы ата оонньууларыгар Дед Мороз бирииһигэр ыытыллыбыт оҕолор өрөспүүбүлүкэтээҕи турнирдара тренер Иван Иванович Черкоев үбүлүөйдээх 65 сааһыгар ананна. Биэһинчэ ата оонньуутунан дьарыктанар оҕолор саастарынан үс бөлөххө арахсан сэттэлии ойууларга илин-кэлин түһүстүлэр. Балтараа сылынан Дьокуускайга буолар Азия оҕолорун оонньууларыгар кыттар сыаллаах-соруктаах оҕолор эмиэ күрэхтэстилэр. Ата оонньуутугар 57 спорт маастардарын иитэн-үөрэтэн чочуйан таһаартаабыт Иван Иванович Черкоев айымньылаах үлэтэ бэлиэтэнэн махтал тыллара дуораһыйдылар. Оҕо кутун тутары сатыыр, Чурапчы спорка институтугар тренердиир, онно научнай-чинчийэр лабораториялаах, бэйэтэ айан оҥортообут тренажердардаах Иван Иванович Черкоев тренерскэй үлэтин 2006 сыллаахха Бүлүүттэн саҕалаабыта, оскуола оҕолоруттан маастардары таһаартаабыта. Иван Черкоев сахалыы оонньууларыгар РСФСР уонна Саха СССР спордун маастара, Манчаары оонньууларын призерэ, онон кылыы, ыстаҥа, куобах көрүҥнэрин төрдүттэн билэр. Олоҕун бүтүннүүтүн ата оонньуутугар анаан айымньылаахтык уонна үрдүк көдьүүстээхтик үлэлиир ураты суоллаах-иистээх тренер. Маастар буолар диэн ити нуорма үрдээн иһэр эрдэҕинэ хайда эрэ туох этэ. Ыарахан курдук буолар этэ. Онтон хөпкө сөпкө дьарыктаннахтарына, хөппө ноҕуруусканы ыллахтарына ити туолар дьыала эбит. Биһи лааҕырбыттан итиннэ дьарыктаммыт оҕолорго полевойга эмиэ Россия спордун маастара баар. Холобур, Инньэ бары өттүгэр барытыгар туһалаах эбит биһи дьарыктанар ньымабыт. Иван Чиркоев тренер быһыытынан сүрүн уратытынан дьарыктыыр оҕолорун төгүрүк сыл устата эргиччи дьарыктыыр, кыһынын чэпчэки атлетика манеһыгар, тоҥуу хаарга, сайынын аҕатын дойдутугар Мырылаҕа тэйэр хайанныгар Амма өрүс кытылыгар анаан-минээн туттарбыт Боотур спортивнай лааҕырга оҕолор үүнэллэр-хайдаллар. Бу күннэргэ Иван Иванович дьарыктыыр оҕолорунаан Мырылаҕа саҥа тутуллан үлэҕэ киллэриллибит 15 миэстэлээх интэринээттээх таас дьиэҕэ үрдүттэн олорон ата оонньуутунан өссө күүскэ дьарыктанар сыаллаах-соруктаах көһөн эрэллэр. Онно учууталларга диэн эмиэ ол дьиэҕэ квартира ылбыппыт. Ону толору миэбэллээн, дьиэлээн маллаан-халлаан Уйбаан Ивановы онно үһүс этээскэ кэтэһэн турар. Бэттээхэ бэлэх буолбата үбүлүөйүнэ. Оннук. Ону Уйбаан Иванович үлэлиир условиятыттан тэрийдибит. Аны оттон билигин аны сайын нэһилиэкпит спортзалын өссө үчүгэй реконструкциялаан оҥордохпутуна өссө условията тупсуоҕа, оннуттан сайыҥҥы сынньалаҥ лааҕырбытын өссө оҥордохпутуна бу биһиги сахалар национальнай көрүммүт атах оонньуута, северный многоборье, чараас көрүҥҥэ барытыгар биһи оҕолорбут сылы төгүрүччү хайдалларыгар условия бата тэриллиэ дэйин. Айымньылаах үлэлээх тренергэ дьарыктананнар гиревиктэр, хапсаҕайдьыттар, мас тардаһааччылар, онтон да атын спорт көрүҥнэринэн дьарыктанааччылар, институт студеннара эмиэ атах оонньуутун маастардарынан буолуталыыллар. Сөбүлээн дьарыктанабын киниэхэ. Кини тоҕо дьарыга арааһа диэн элбэх. Онно барыларыгар тох индивидуальный подходтаах дьарыкпыт. Оттон дьарыктан уратысы айылҕаҕа таххабыт, Туох бэлэх мастаахпыт, бэлэх уурабыт, сахалыы итэҕэл эмиэ баар диэхит. Сыл-хонук ааһан истэҕин аайы атах оонньуутун тренерэ Иван Иванович Черкоев айар аартыга өссө арыллан, эрчийэр дьоҕура эбии тупсан иһэр, Баһылай Посельскай, Саха телевидениетэ, Дьокуускай.